to gari yaɣa yini polo. Hey! Waligɔŋ to gari yaɣa yini polo. Hey! DJ 5 minutes, DJ Naza. Sali ni ku bahi yi yuŋ baɣiri ni maa, Madini yi ti su bi yihiri so binsabila ni ka o diri ŋarima. Ninsal shɛb kɔtomsi ŋmanila kuruchu. O nya miisim vu shɛm ka bi baŋ o tuubu shee. N teera la Misa Ibu tuntuunsa ni daa mɔŋ o liɣiri alabusaa dibaanahi. To pumpɔŋɔ yaa lan yiɣili o silimiin tiŋdoo ni o fa o bipuɣiŋga ti walima so ʒiilana. Bɛ zuhi ma ka n tim n tolilana. Fifa kuri ma n-jɛn ni n zo so ma ka n gba so so. Din ŋuna ti gba pa nina yuundi din yɛn bahindi Mista Ibu shɛm. A Legacy pɔŋ ni ka ŋɔ yina, alabusaa, 3 and 4. Din niŋ ka a ku tooi di dollars zuɣu din chɛ ka ti mali ti maa mi Ghana ŋɔ bɛ dii bi kpaŋsi dollars dibu. A ti kanna ka di bɛ nyi ʒina. A nya a ku ʒiya ŋɔ maa, a yɛn kpila liɣiri dazundali. N yi biɛɣu liɣiri daa, ka nyin lan kani. Ka daa bɔri ni a ni loori dibata maa zaa saɣimmi. Tɔri zuɣu kaman jɛnim mini fara lan tumdi tuma maa. Laɣ kara la ni nyɛ ma. To pumpɔŋ a niŋ niriba zani ban niŋ tabili wundaba. Naawuni di yɛn yuwa maa hoo, bikɔ n di yɛn yɛn bɔrami. No money, no baby. Akalala akunya face baby. Usman, nyini so nyina a tiri ma la la shege pun Naawuni la zuɣu laɣiri kama a yɛn yomi. 300 Ghana ka n ku kpuɣi ta na zaŋ change a hairstyle a ba o mali 300 Ghana. Di a yɛli m ba. Oo, a daa ku yɛn a vɔri ka n zaɣisi zuɣu ka a ni masa masa hali ti zaŋ bɛni ti fua. A bo ni a disgrace ma. You want to disgrace my life, abi? N sabili m be o sani, o bi tiri ma samli maa, shee n-nyo napuɣi maa ka o baŋ n samli maa ku ka na maa. Doli taa petrol na ka a nyoli. Hey, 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 Adamu, Naawuni nara, a ku nya aljanna. Odena lolo obe gbanade. Aba gbanade aba eh. Egbigo koyo koyo. Odigbo koyo koyo. Ajabi ana eh. Tikodoma ana ah. Egbigo koyo koyo. Ene gbanade. Emi yo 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 yi. Ah. Marulia. Di bi chaŋ. A ni laɣ shɛli ni mali ŋɔ maa, man takahi ni kpalim binshɛɣu. M pɔhim pa kul bɔrila ni yɛn nya yɛn so ŋun kul yɛn tiɣisi ma. N kul bɔrila tim ka bɛ kul zaŋ marafa kpahi n ŋme a gbanjai ka a zaya. A ni tooi nyaŋ gbuɣinli sabili? N ni tooi nyaŋ. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii ka sayi sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa bee n-nyɛ Yam Production. Tamale bolli paaki kurili gate 2 dundoli maa ni. Looya gbaŋli sitɔɣu be IK pali daa maa zuɣu ni labzɔri sitɔɣu din ba daansi ni Alhaji Abila Chairman yiŋ la, Tipa Station kurili la gbuni. Tiŋkpansi la guhim bi ya daadali. Alabusaa 3 and 4. My new song, King of the North, me at the town. Give me minutes and go down, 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 down. New beats, new rap, new song. New money, new girls, new kids.